eres, Romeo. Distinto tu padre en vida tu nombre. Oh, si Lucifero ina mi amor, y uno será el Capulet no más. Ay, que yo sea un guante en esa mano, que yo toque esa mejilla. Dos de las estrellas lentísimas en todos los lucerios ocupados. Suplican sus ojos para brillar en sus esferas hasta regresan. Es tu nombre que es mi enemigo. ¿Eres tú mismo aunque no eres el Montague? ¿Qué es Montague? No es ni mano, ni pie, ni brazo, ni cara, ni cualquier otro parte de el nombre. Hay sí algún otro nombre. Le llamami, pero el amor. Y yo me bautizaría de nuevo. De ahora en adelante no sería nunca Romeo. Es mi nombre que es tu enemigo. Se lo tuve escrito. Yo desgarría la pambra. ¿Cuál hombre eres tú que ves tapado en la noche? Después tropezas en mi consejo. Yo no sé cómo decirte quién soy. Mis orejas no han vivido 100 palabras de las articulaciones de esa lengua, pero yo sé el sonido. ¿No eres tú Romeo en Montague? Ninguno. Señorita linda, si cualquiera no te gustarías. ¿Cómo viniste tú aquí? Dígame, ¿y por qué? Si cualquier de mis parientes dejaría aquí. Con las alas ligeras del amor, y escale estas murallas, porque no límites poderosos pueden controlar nunca el amor. Entonces sus parientes no son obstáculos a mí. Si ellos verían a ti, ellos mataran a ti. Verdadero placer, no tengo felicidad de este contrato esta noche. Está tan impotente, tan mal aconsejado, tan súbito, tan como el recolumpalago. Dulce buenas noches. Mientras el dulce reposo y el descanso vienen a tu corazón cómodo dentro mi seno. Pero me abandonarás tú, muy insatisfecho. ¿Qué satisfacción que tú puedes tener esta noche? El cambio de la promesa verás de tu amor para el mío. A ti, el mío antes, tú lo pediste, y hoy yo amase atar otra vez. Lo apartarás tú, para que intense un amor. Pero para ser franca, el retiro otra vez. Demasiado doy a ti, demasiado tengo, porque ambos son infinitos.
noche bendita. Yo tengo miedo en el quedar en la noche. Tú de este verlas sa sonsenyo tan dulce, halagandoramiento para sustansensyo. Romeo, Romeo, wherefore art thou, Romeo? Deny thy father, refuse thy name, or, if thou wilt not, be but sworn my love, and no longer be a Capulet. Oh, that I wear a glove upon that hand, that it might touch the cheek, two of the fairest stars in all the heavens, having some business, her eyes to twinkle in their spheres, will they return? This but thy name, that is my enemy. Thou art thyself, though not a Montague. What's Montague? It is nor hand, nor foot, no arms, nor face, nor any other part belonging to a man. Oh, be some other name. Call me but love, and I will be new baptized. Henceforth, I will never be Romeo. Is but the name that is your enemy. Had it written, I would tear the word. What man art thou, that thus be screening night, so stumblest in my counsel? I know not how to tell thee who I am. My ears have not yet drawn 100 words of that utterance, yet I know the sound. Art thou not a Montague? Neither, fair maid, if either thee dislike. If any of my kinsmen would find thee here, with love's light wings, did they overapproach these walls? For stony limits cannot hold love out. Therefore, your kinsmen are no let me to me.
If they do see thee, they will murder thee. If my heart's dear love, Well, do not swear. Although I join thee, I have no joy of this contract tonight. It is too harsh, too unadvised, too sudden, too like the lightning. Sweet good night, a sweet repose and rest come to thy heart, as dead within my breast. but wilt thou leave me so unsatisfied? What satisfaction canst thou have tonight? The exchange of thy love's faithful vow for mine. I gave thee mine before thou didst request, and yet would love to give it again. Wouldst thou withdraw it? For what purpose, love? But be frank and give it to thee. Again, the more I give it to thee, the more I have, for both are infinite. Juliet! Juliet! Oh, blessed night, I am afeard, being in night. All this is but a dream, a flattering sweet to be substantial. Ay, unta guantes kunya anang kamot, aron mahapuap nako kana nga akin. Duha sa mga labing matahong, kakagabinon sa kalangitan, gapunay ug ugay. Sa iyang mga mata, sa pagliyok ug kidlap, hangtod sa ilang pagpali. Ang inang pangalan, maong akong kaway. Lay ka sa iyong pagkaikaw. Bisan pa kung dili mong tago. Isama ng mong tago. Dili kinikamot. Ni tiil. Ni buktong. Ni panagway. Ni bisan unsang bayan sa usak kalalaki. Ay, lain lang ta ang iyong pangalan. Panganli ko gumpa, upabunyagan ko pag-usap. Sukad karon, dili na ako si Romeo. Ang akong pangalan, maong imong kaaway. Kung kini akong nahisulat, gisi-gision ko ang pulong. Sa ka ng pagkalalaki, nagagpat na ba sa kagabinon? Nihasmag sa akong pag-inusara. Wala ko kahibalo, kung saan pagsulti kanimo kung kinsa ko. Wala pa makaladot o magatusan ng mga puno ng akong talunggan. Gikan sa mga yawa, anang mga dila. Apan, nakain ako sa tingog. Dili ba ikaw si Romeo? Nausa ka mong tago?
Dili matahong nga dalaga. Kung ikaligot-gutan nimo bisag hainini. Unsa nimo pag-ani dinhi? Sulti ko, ug ngano? Makikitan gani ka bisan kinsa sa akong mga kadugo. Ila ka batyon. No, dili ko. Ay, labaw gumanok din na sa imong pananaw. Kaysa kawaan sa ilang mga pinuti. Nahala, ayaw panumpa. Bisan og nalipay kini. Walo ko malipay ining panagsabot karong gabi. Samtang tamis, ang pagpahulay ang pagkatulog muabot sa inyong kasing-kasing. Apan imo lang dahil kong talikdan na wala kayo matagbaw. Masa mga katagbawan ng pinanay karong gabi na. Ang tubang sa imong matinud-anong panuka sa gugma alang sa akwa. Apan sa tataw lang mo sa paghatag nini kanimo pag-usap. Kung daghan ang akong mahatag kanimo, labang nga daghan ang akong madawat. Kay ang duruha, walay kinutuban. Julieta! Ay palaan na kagabi. Nahadlo kong magpabilin sa kagabi. Kining tanan salang kadamo.